Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвне те ҫак пулӑма сӳтсе явнинчен пуҫларӗҫ. Михаил Игнатьев ҫурт хуҫине, юсав ирттерекенсене явап тыттармаллине каларӗ. Аманнӑ ҫынсене вара медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме хушрӗ. Малалла социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев ӗҫ хӳтӗлевӗпе республикӑра лару-тӑру мӗнлерех пулнине каласа пачӗ. Пӗлтӗр ӗҫре аманакансен шучӗ 17% чакнӑ пулин те виҫӗ ҫын ытларах вилнӗ, пиллӗкӗшӗ ӳсӗр пулнӑ. Михаил Игнатьев киккирикӗ хӗрнӗ ҫынсем ӗҫ вырӑнне лекмелле мар терӗ. Ахӑртнех кунта ертӳҫӗсен айӑпӗ те пур. Вӗсен тӗрӗслевӗ ҫителӗксӗр пулнӑ эппин. Ытларах строительствӑра, ял хуҫалӑхӗнче тата ҫут ҫанталӑк пурлӑхне кӑларакансем хушшинче инкексем нумай. Ҫапах та юлашки ҫулсенче ӗҫ условийӗсене лайӑхлатма предприятисем укҫа-тенкӗ ытларах уйӑрнине палӑртмалла. Инкеке лекнисене е чирленисене пӗлтӗр ҫеҫ 800 миллион тенке яхӑн компенсаци тӳленӗ. Ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ тӗслӗхсем ытларах чухне ӗҫ йӗркине уяманнипе ҫыхӑннӑ. Куншӑн яваплӑ ҫынсем штраф тӳлеҫҫӗ. Вӑтамран вӑл 40 пин тенкӗпе танлашнӑ. Яваплӑха ӳстермеллине палӑртрӗҫ ларура. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни те кун пек инкексенчен пӑрӑнма пулӑшӗччӗ. Республикӑра пурӑнакансен 39 проценчӗ куллен сывлӑхне ҫирӗплетет. ГТО нормисене кӗртнӗрен тепӗр 18 пин ҫын хушӑннӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ 70 ҫын нормӑсене ылтӑнлӑх панӑ, тепӗр вӑтӑрӑшӗ кӗмӗл, ҫӗрӗшӗ бронза илме пултарӗ. Кун пирки спорт министрӗ Сергей Шелтуков пӗлтерчӗ. Профессионал спортсменсене хатӗрлес енӗпе те ӳсӗм пур. 233 ҫын тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑннӑ, 114 медаль ҫӗнсе илнӗ. 64 спортсмен Раҫҫей спорт мастерӗн ятне илнӗ. Ку Чӑваш Республикин историйӗнчи чи пысӑк кӑтарту. Паян республикӑра 3900 спорт объекчӗ, пӗр харӑс 100 000 ҫын кӗлеткине ҫирӗплетме пултарать кунта. Юлашки ҫулсенче 50 объекта ҫӗнетнӗ. Ку тӗллевпе пӗлтӗр 1 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Кӑҫал спорт комплексне ҫӗнетме федераци бюджетӗнчен 40 миллион тенкӗ килӗ. Ҫитес ҫул вара Олимпийский стадиона юсӗҫ. Ку 2018 ҫулта Раҫҫейре футбол чемпионачӗ иртнипе ҫыхӑннӑ. Пирӗн республикӑра командӑсен тренировкисем пулӗҫ. Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Республика.